Il était une fois, dans une grande et belle clairière en lisière de forêt, un petit escargot qui rêvait de voyage et d'amitié. Il n'avait ni ailes pour voler comme les papillons, ni pattes agiles comme les fourmis, ni carapace brillante comme les scarabées. Il était lent, très lent, mais il avait un cœur immense et une volonté à toute épreuve. Chaque fois qu'une expédition était organisée par le petite bête de la forêt, l'escargot voulait y participer. Il préparait son sac la veille, nettoyait ses antennes et se mettait en route avec le reste du groupe. Mais très vite, il se retrouvait à la traîne. La coccinelle filait comme une flèche, ses ailes rouges tachetées de noir brillantes sous le soleil. Le mille-pattes, avec ses innombrables pattes, avançait sans relâche, presque comme s'il volait au ras du sol. Le scarabée, lui, prenait même le luxe de faire des détours vers les fleurs pour s'y rouler et y boire une goutte de rosée. Pendant ce temps, le pauvre escargot peinait. Il halétait, glissait parfois sur une pierre humide, s'arrêtait souvent pour reprendre son souffle. Et bien que ses amis promettaient au départ de ne pas aller trop vite, ils oubliaient vite leurs belles résolutions, emportés par l'excitation de l'aventure. Quand le petit escargot parvenait enfin à les rejoindre, il trouvait le campement déjà installé. Les autres avaient mangé, joué, puis s'étaient endormis paisiblement dans des nids de feuilles moelleuses. Il n'y avait plus de place pour lui. Alors, il s'installait là où il pouvait, souvent à la belle étoile, recroquevillé contre une racine, tremblant de froid sous la lune. Mais malgré cela, il ne se plaignait jamais. Chaque matin, il se levait, essuyait la rosée sur son dos et reprenait la route. Pour ne pas s'ennuyer, il sifflotait, observait les insectes inconnus, saluait les fourmis en file indienne et rêvassait en regardant les nuages changer de forme. Un jour, alors qu'il levait les yeux pour suivre le vol d'un papillon bleu au-dessus de lui, il trébucha. Son pied gluant heurta un objet dur et lisse. Il tomba sur le côté, un peu sonné. Devant lui se trouvait une étrange coquille, ronde, brillante, légèrement nacrée. Il n'avait jamais vu une chose pareille. Ce qu'il ignorait, c'est qu'il s'agissait d'un coquillage, oublié là par un enfant qu'il avait ramené de la mer et abandonné lors d'un pique-nique. Intrigué, le petit escargot s'approcha. Il toucha la surface, tapota doucement. Ça ne bougeait pas. Il jeta un œil à l'intérieur, et quelle surprise! Le coquillage était creux, propre et juste à sa taille. Il entra timidement, recula, avança de nouveau. C'était confortable et surtout très léger. Il s'empressa de poser le coquillage sur son dos, ajusta sa position et repartit, le cœur joyeux. Cette fois, il avançait un peu plus vite, protégé du vent et du soleil, tout fier de sa trouvaille. Quand il arriva au campement ce soir-là, comme d'habitude, tout le monde dormait déjà. Mais au matin, les petites bêtes furent réveillées par un murmure d'étonnement. L'escargot sortait lentement de son coquillage, bâillant, l'air reposé. Fit la coccinelle. « Mais c'est génial ce truc! Tu dors dedans? » demanda le mille-pattes impressionné. « Et tu peux l'emporter partout? » ajouta le scarabée jaloux. L'escargot sourit timidement. « Oui, c'est léger et pratique. Je suis toujours à l'abri et je peux faire la sieste quand je veux. » Dès ce jour, tout changea. Le petit escargot n'était plus celui qu'on attend ou celui qui arrive dernier. Il était devenu celui qui avait eu une idée géniale, celui qu'on regardait avec admiration. Les autres petites bêtes essayèrent aussitôt de se trouver une maison portative. Le scarabée tenta de porter une coquille de noix, trop lourde. Le mille-pattes s'essaya à un pot de fleurs en terre, trop encombrant. La coccinelle opta pour une capsule de bouteille, mais ça tenait mal en équilibre. Peu à peu, chacun abandonna l'idée. Finalement, il n'y en eut qu'un seul pour qui cette invention fonctionnait à merveille, l'escargot. Et cela tombait bien, car c'était justement lui qui en avait le plus besoin. Depuis ce jour, le petit escargot n'a plus jamais dormi à la belle étoile. Il n'a plus jamais craint la pluie ni le soleil brûlant. Et même s'il restait toujours un peu plus lent que les autres, il avançait désormais avec le sourire, fier de sa maison unique sur le dos.